Ni Tharikira tafandirio kiroko gya umuthi nethire na mbere kwa ihinda ritanyihire mathaa meri kuri itoi cia Al-Shabab Tharikira thukuru-ino ya muthingi na kurathukia mishinga ya guku magicungira ikuo cia arimu atatu aria ni Caleb Mutua wa ukuru wa miaka 28, Titus Mishindi wa miaka 29 na Samuel Muthui wa miaka 30. The first gunshot sijui niliona kama ilikuwa imetoka pande ile hivi. Nikafungua mlango kutoka, nilikuwa nimelala. Kufungua mlango nikaona watu hapa hivi. Zingine nikasikia. So simu yangu ilikuwa hapo chini kwa kiti tu, kuchukua simu, marisasi ikaingia hapo kwa mlango yangu. Ile hali ambayo tulikuwa ni hali ngumu sana. Kunjificha chini ya kitanda, nilikuwa na huyu mtoto. Nilisikia enyewe ilikuwa ni ngumu sana. Ni Tharikira thire na mbere kwa ihinda amu itoi ici itinarikiria thukuru-ini ucio kuona ithire na mbere na gutharikira ceceni ya borithi kuria mamundirie mwaki ceceni iyo o hamwe na guthukangia mitambo ya ukinyaniria ya kambuni ya Safaricom. Kumana na tharikira ino, ngwataniro ya arimu guku bururi-ini TSC ni imenereirie kuongerereka kwa riboti cia arimu gutharikirwo, undu uria ucungirire mandikire minista wa githomo George Magoha marua makimuria caria kihonia kia kugacirithia ugitiri kuri arimu kuma mwena ucio, amurere tirita ria mbere giko ta kiu kuhanika na kwaga kihonia. Ngwataniro ino ni kuria arimu othe kuma mwena ucio matiganirie mawira mao na mathame amu gutire wira wi bata gukira muoyo. Today's attack and killing of teachers at Kamuthe boarding primary school in Garissa County by the Al-Shabab still renders the northern Kenya a very insecure region for the non-local teachers working there. Ni Tharikira ihanikite kiumia kimwe tu thutha wa itoi kuraga ciana 4 cia cukuru kuma thukuru wa muthingi wa Saretho, undu uria ucungirire andu kwambiriria mihango ya guthama kuma mwena ucio kumana na kuongerereka kwa uhaguku wa ugitiri guku borithi kuma mwena ucio makiuga ni mambiririe firigiceni cia kwetana na itoi ici. Garissa TV, Jitagwo Kate Muthoni.